أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان، مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان، مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت حلالي، أنت لا أخشى عذولا همه مقتي. لقد أذن الزمان لنا بوصل غير منبت. سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والسمت. يغيب السعد إن غبت، ويصفو العيش إن جئت. نهاري كادح حتى إذا ما عدت للبيت، لقيتك فانجلى عني ضناي إذا تبسمت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان، مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. تضيق بي الحياة إذا بها يوما تبرمت، فأسعى جاهدا حتى أحقق ما تمنيت. هنائي أنت، فلتهنئي بدفء الحب ما عشت، فروحانا قد ائتلفت كمثل الأرض والنبت. يا أملي ويا سكني ويا أنسي وملهمتي، مهما ضاقت الأيام إن طبت. فيا أملي ويا سكني ويا أنسي وملهمتي، يطيب العيش مهما ضاقت الأيام إن طبت، أيام إن طبت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان، مهما صار، أنت حبيبتي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi muhkami kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Al-ayah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, alladzi qala fi haditsih, "Man razaqahullahu imra'atan shalihatan faqad a'anahu ala syatri dinih," wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratil afadil wal mukarramin, sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, para asatidz, langkong-langkong ajunan sè molja Al-Fadil Akhi Fillah Kiai Haji Babus Salam selaku Ketua Tanfidziyah NU Kecamatan Banyuates, Al-Mukarram Kiai Haji Badrut Tamam, Kiai Haji Musfa'i, Kiai Haji Syafi'i, Kiai Haji Dhafir, sarta sadhâjâ para kiyaè, para asatidz sè laèn. Pangapora, abdhina lo' bisa nyebbhut sadhâjâ tanpa ngorangè rasa ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan sadhâjâ. Para seppo, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, langkong-langkong PJ Dhisa Bâtiyo beserta seluruh jajaran-jajaranèpon sè bhâdhân kaulâ hormati, hadirin para undangan rahimakumullah. Sohibad da'wah, tuan rumah è ka'dinto, tarètan Haji Maksum sarta tarètan Haji Zubaidi beserta seluruh jajaran keluarga yang berbahagia. Mantan sè duwâ', ana' Rizal lanjhâng terros, kaloppaèn. Beserta istri tercintaèpon, Nanda Sonia Nur Aini, sè samangkèn teppa' ngèghântè'èn kalambhi, teriring kalabân do'a, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair," malar mandhâr perkawinannya abhâreng kalabân barokana Allah, saèngghâ dhâddhi perkawinan sè langgeng dhâri dhunnya kantos ka sowarghâ, bergelimang dalam mawaddatan warahmah, èpaghâmpang rejhekkèna, sarta turunan sè soleh otabâ solehah. Mara arapa amin, Bu? Yâ, kèng mon sè ngompa' jhâ' amin atampessân jârèya dhâggi'. Amin, Allahumma. Para bapak, ibu hadirin sè abdhina molja'aghi, sè partama dhân kaulâ abâkkèlè keluarga besar ka'dinto, Haji Maksum sareng Haji Zubaidi. Tè pakon narèma sadhâjâ amanah-amanah sè ghellâ' ampon èbâkkèlè sareng Kiai Haji Syafi'i. Mèlana dhâri ka'dinto kalabân rèngkessa dhâdhâbuwân. Sè partama, bhâdhân kaulâ mator ta' langkong atas sadhâjâ, atas asma sadhâjâ keluarga besar ka'dinto. Mator ta' langkong atas sadhâjâ kacangkolangan, kata'saèyan, kata'samporna'an sè kapangghiyân para panjhennengngan sadhâjâ, baik undangan dhân kaulâ ataupun tamoy sè dhâri keluarga besar pihak mempelai putra, khusussa sadhâjâ para ghuru, para kiyaè, para seppo. Dhân kaulâ ampon berusaha semaksimal mungkin kaangghuy masamporna sadhâjâna, baik penyambutan ataupun tempat ataupun tor-ator. Tapè yang jelas pastè bâdâ kakorangan kata'samporna'an neng sadhâjâna ka'dinto, baik èsengaja atau bhunten. Mèlana dhâri ka'dinto atas asma sadhâjâ keluarga besar ka'dinto, dhân kaulâ sakalèyan aghi' nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Sè nomer duwâ', mator sakalangkong atas rabuna para panjhennengngan sadhâjâ. Sampon memenuhi undangan dhân kaulâ. Khususnya jhughân lebbi-lebbi tamoy dâri keluarga besar pihak mempelai putra. Dân ghulâ lo' bisa males kabhâghusânèpon para panjhennengngan sadhâjâ sè ampon soddhi ngadirin undangan dân ghulâ. Cuman dân ghulâ adu'aaghin kalabân du'a sè sanget rèngkes. Jazakumullah ahsanal jaza. Malar mandhâr Allah sè malessa para panjhennengngan sadhâjâ kalabân bâlessan sè langkong bhâghus, langkong samporna, asabâb manamoy, menemui, menuwi undangan dân ghulâ keluarga besar ka'dinto. Amin, Allahumma. Bân malar mandhâr manamoyya para panjhennengngan sadhâjâ abhâreng kalabân barokana Allah, langkong-langkong èpaloros sareng ajunan Allah, èpateppa' bi' Allah dâ' sèttong dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi neng sèttong hadis. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Idza dakhala dhaifu ala qaumin dakhala birizqih, wa idza kharaja, kharaja bimaghfirati dzunubihim." Artèna ponapa? Ketika tamoy ampon manamoy akadhi panjhennengngan sadhâjâ, baik tamoy undangan dân ghulâ ataupun tamoy keluarga besar pihak mempelai putra ampon maso' manamoy dâ' ka'dinto, dakhala birizqih, maka tamoy sè maso' ka'dinto maso' kalabân rajhekkèna. Ca'èpon ulama, napa artèna hal ka'dinto? Fa insyaallah lo' marogi ka towan roma ka'dinto. Ta' makaco ka towan roma ka'dinto. Ta' mabhâghus ka keluarga besar ka'dinto, tapè asajân tamba kabhâghusân, tamba kasampornaan, langkong-langkong insyaallah rizki sareng ètamba sareng ajunan Allah, asabâb manamoyya para panjhennengngan sadhâjâ malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma. Sanèka jhughân sè palèng nyarep, para rabu. Napa? Ketika tamoy palèman panjhennengngan, maka sadhâjâ towan roma è ka'dinto arèya èsapora dhusana bi' Allah. Sakalèan aghi' mator sakalangkong. Para bapa', èbhu hadirin sè abdhina molja'aghi, amanah sè partama sè dân ghulâ parlo ajâwâb. Èngghi kèto salam sè ghellâ' èsampayaghin, maka dân ghulâ ajâwâb kalabân jâwâbhân. Alaika wa alaihimussalam warahmatullahi wabarakatuh. Malar mandhâr salam ka'dinto, salam yang menebarkan kasalameddhân dâ' ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Salam yang menebarkan kedamaian dâ' dân ghulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Langkong-langkong dhâddhi sabâb ghulâ bân panjhennengngan padâ along-polong neng sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Arapa? Tanpa ghulâ bân panjhennengngan sadar, para rabu. Tanpa ghulâ bân panjhennengngan angrasa, salam ka'dinto, para rabu. Serrèng ghulâ madâpa' neng bâdiyâ. Napa? Salah satu jhâlân sè ghulâ bân sampèyan bisa along-polong neng sowarghâna Allah. Kèng ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng ta' sadar. Mè' bisa, ghi. Yâ, jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, para. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "U'budur Rahman, wa at'imut ta'am, wa afsyus salam, tadkhulul jannah bisalam." Ca'na Kanjeng Nabi, "Rèng, ayo bâ'na kabbhi rè padâ nyembhâ dâ' ka Dzat sè bellas, ropana ajunan Allah, kalabân nyembhâ sè sanyatana, nyembhâ sè saongghuna." Dalam artian ponapa? Sadhâjâ parèntana Allah ayo lakonè. Sè èlarang bi' Allah ayo jhâuwin. Berarti ghulâ bân panjhennengngan nyembhâ dâ' ka ajunan Allah kalabân sanyatana nyembhâ. Nèka partama. Sè nomer duwâ', wa at'imut ta'am. Torè ghulâ bân panjhennengngan paserrèng aparèng dhâ'ârân. Langkong-langkong non-ghâlânon, para rabu, aparèng sadhâka. Ketika ghulâ bân panjhennengngan model ka'dinto, fa insyaallah ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah termasuk ampon andi' tiket sè nomer duwâ' kaangghuy along-polong neng sowarghâna Allah, sabâb sadhâka sè èparèngaghi bi' ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Bâdâ sombhângan è lan-jhâlân è masjid. Untuk masjid, untuk embong, torè napa pakalowar? Arowa rajâ ghânjhârânna, para rabu. 1.000, 2.000 èbâghi bi' ghulâ bân panjhennengngan ka masjid. Siapa tahu, walaupun 1.000, 2.000, dhâddhi sabâb ghulâ bân panjhennengngan jhubudhiyân bisa ollè tantaran syafaat dâri masjid, ghulâ bân sampèyan bisa along-polong neng sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mè' bisa, ghi, Pak, mara, mon mantan ghi' ta' kalowar. Jhubudhiyân orèng rè, ghuy pèlè. Baik sè kèyaè, baik sè pejabat, baik sè ustad, sè rèng tanè, padhâghâng, jhubudhiyân neng arè kiyamat saamponna marè èpaneng-neng è mahsyar, ataonan kabbhi rèya bhâkal nètè. Mon kaangghuy maso' ka sowarghâ. Ta' bisa orèng langsung nyelonong ka sowarghâ. Sè nabbhi nètè, sè pejabat nètè, presiden nètè, ghulâ bân panjhennengngan nètè, sadhâjâ bhâkal èpanètè, sè tètèna ghento bâdâ è attas naraka, baru dâpa' ka sowarghâ, adâ' gratisan. Sè tètèna nèka, para rabu, sataon datar, sataon ongghâ, sataon toron. Orèng sè nètè acem-macem, para rabu. Bâdâ sè nètè ghento akadhi orèng ajhâlân sabiyasa, palèng jhâ' sakur è langghâr jârèya. Ajhâlân ta' ghâncang sakalè, para rabu. Iyâ, lo' pa-apa, kor dâpa', para rabu. Kor dâpa'. Ajhâlân sabiyasa. Bâdâ sè berka'. Iyâ, insyaallah termasuk kakè Musfa'i, para rabu. Berka'. Amin, Allahumma. Bâdâ sè akadhi kelap napor, para rabu. Pèyar langsung dâpa' ka labângnga sowarghâ, walaupun jhâu. Iyâ, bâdâ sè sakèdhebbhân, para rabu. Sakèdhebbhân langsung dâpa' ka sowarghâ. Palèng ghulâ jârèya. Iyâ, mara rapa ngoca' amin, kana'. Ya Allah. Sè sakadhi' kelap ka Babussalam, langsung kapèyaran, dâpa' ka labângnga sowarghâ. Ghulâ lebbi ceppet polè, sakèdhebbhân, langsung jheng-manjheng labângnga sowarghâ. Pas cengngeng, jâ. Mara, kana', mara, mara. Sampèyan mè' cè' malarat sè ngoca' amin, arapa kandhâ? Mon pas ghulâ termasuk orèng sè gratisan sakèdhebbhân dâpa' ka labângnga sowarghâ, berarti ghulâ orèng istimewa. Kapan termasuk orèng istimewa? Orèng sabâtiyâ èkèbâ kabbhi bi' engko'. Mango' malarat sè ngoca' amin. Nèka tojjhuwânna, para rabu. Lè, samponna orèng nètè sadhâjâ, para rabu. Nètè. Yâ, kadhi' Rizal sè nètè malem rowa. Arèya la kalowar. Enak, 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 enak. Lu ghântheng ongghu, haram ghântheng. Mè' tao sè dântènè. Jas celleng, kalambhi potè, dâlem patot. Pènter. Tokang kowadina, sè madu. Ala toro' toju', Na', toju', Na'. Abit sapolong, Na'. Mè' cora' cè' kalem madâri. Abit, lan. Lè samènggu. Bârâmpa? 2 arè. Kèng marè tèdung rowa. Pur kelap. Arama kèpèk. Sènga' kèng ta' lalakè' kèng, Jo. Lo' ngèco', ro. Enjâ', ghun terbarokah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. On, torè, abâssaghi, wah, toron ghulâ. Dhâddhi, dâ' remma, para rabu, samponna orèng padâ nètè, para rabu. Bâdâ sakalompo' orèng apo'-tompo' neng è pèngghirân naraka, arèya ta' ghellem nètè. Dhâddhi, bi' malaèkat èpakowa, bi' malaèkat èbhentang, "Juzu 'alas sirat." Dhuliyân bâng nètè, mè' neng è dinna', mungkin teppa' ka orèng bâtiyâ, jârèya. Mara dhuliyân nètè, nyambit orèng bâtiyâ, bâ' iyâ enjâ' jârèya malaèkat. Enjâ', enjâ' dâ' remma. Iyâ enjâ' ta' nètèya, tètèna nè'-kènè' kadhi' rèya, kadhi' obu'. Sala kadhi' obu', tajem kadhi' silèt. Paèsèro nètè bi' sampèyan. Bâ' iyâ enjâ' jârèya. Dhâddhi tètèna rè kènè' kana' jhubudhiyân, kadhi' obu', tajem kadhi' silèt. Mè' ta' pegghâ', Kèyaè. Iyâ jhâ' rèng bânnè proyek kalèbunna rèya. Iyâ ta' ghellem pegghâ', para rabu. Pon. Akhèrra dâ' remma, para rabu? Lo' endâ'. Dhâddhi dâ' remma? Bingong-bingong malaèkat mator ka Allah. Malaèkat cè'èpon, "Allah," "Ya Rabb," cè'èpon malaèkat, "Pangèran, nèka bâdâ orèng sakalompo', Pangèran, èsoro nètè è pèngghirân naraka, ta' ghellem sè nètèya." Orèng dimma? Mungkin teppa' sareng bâtiyâ. Ta' endâ', Pangèran, nèng. Terros, iyâ ta' onèng la ta' ghellem, Pangèran. Jâwâbbhâ dâ' remma? Jâwâbbhâ cang-cang malaèkat, ta' nètèya sala tètèna nè'-kènè' è bâbâ naraka, mon ghâgghâr èkello' bi' apoy. Pangèran la tao alasanna, cang palèngan, la tanya'aghin ka orèng-orèng bâtiyâ jârèya. Sè ta' ghellem nètè, jhâ' engko' soro tanya'aghin salam bi' engko'. Ponapa, Pangèran? Lambâ' bâkto odi' neng dhunnya, mon entara ka Pontianak, arè noro' apa kowai? Iyâ entarèn. Rèng, bâ'eng ta' endâ' nètè. Bâdâ salam dâri Allah. Ca'na Allah, lambâ' bâ'eng mon entara ka Pontianak, entara ka Sorbhâjâ ghi' adâ' Suramadu, noro' apa bâ'eng? Iyâ jhâ' tako' nyellem noro' kapal engko'. Mon pas èsoro ajhâlân neng attas aèng, ta' bisa tako' nyellem. Langsung ajâwâb malaèkat. Terros dâ' remma malaèkat bâ'eng satèya? Padâ, engko' satèya mon tadâ' kapal, la ta' nètèya engko' maghi mèlè. Langsung paham malaèkat, bâdâ parènta dâri Allah. Oh, berarti masjid jârèya soro padâteng. Langsung masjid bâtiyâ èpadâteng. Lho, pas ongghâ kabbhi orèng bâtiyâ maso' ka dâlem masjid, ètaraghi ka labângnga sowarghâ, berarti syafaat dâri masjid. Mangkana mon bâdâ sombhângan masjid è lan-jhâlân padâ adâ'. Jhâng sampèyan sè cè' cerrè'. Adâ' polè. Sè lakè' mangkadhâ bâdâ pambangonan masjid èbeccè' bâtiyâ. Dâmma, Ka'? Entara masjid èbeccè', Lè'. Anu apa, Ka'? Masjid rèya bâdâ musyawarah, bâjâ'ân masjid, nyambit, kènga'è nana'eng. Asalla nyombhângnga 100, buru 50.000 sè èsombhângngaghi. Gara-gara sampèyan. Dhâddhi sombhâng parajâ, mon parajâ, berarti insyaallah jhâ' budiyân bâdâ è lem masjid, arèya neng è dâlem è lem masjid, èpaimama malarat sè ghâgghârâ, iyâ, mon sè sombhângngaghi 5.000 neng trep-tepenna rowa. Kapan kennèng sèngkol ghâgghâr ghellem noraka, dâ' emma' jârèya mara-mara. Atolè ka binè, binè atolè èdho' jârèya. Allah, jâ' pola kèng ta' lalakè' ka kèna. Para bapak, ibu hadirin sè abdhina molja'aghi, mangkana kadhi' nèka, yu' kaulâ bân sampèyan paserrèng asadhâka. Sè terakhir ponapa? Afsyus salam, tebarkan salam, selalu olok salam. Kor tello' èkalako kalabân ongghuwân. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Tadkhulul jannah bisalam." Kaulâ bân panjhennengngan bhâkal maso' ka sowarghâ reng-bhâreng kalabân salamet malar mandhâr saka'dintowa. Amin. Allahumma. Lakan kadhi' nèka, mon kèyaè thèng-canthèngan, maghi tisu ta' èberri', para bu. Iyâ, kèng ngabâlâ. Arèya la. Laèn bân Tad Somad, ro. Mon Tad Somad bukan enjâ', sè kèya jhâng ka compo', ro. Wuh, bagus. Alhamdulillah, sakalangkong rèng Bâtiyo entar kabbhi ka compo', nèko Tad Somad. Kèng sayang, engko' lo' parlo ka Tad Somad, dâ, kèng parlo ka Son Brewok, nèko apa, ro? Allah, dhâddhi berarti kèng nèko Tad Somad. Mon Tad Somad bisa tèngghu neng HP, Son Brewok coma neng Madhurâ, arèya sè bâdâ. Rèng Bâtiyo entar kabbhi kèng nèko Son kèng anan. Allah, mandhâr salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. On, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ghânto, ghellâ' Kèyaè Syafi'i matoro' ana' Rizal Ardiansah. Èngghi, wah, langsung keren nyaman. Èpatoro' kalabân kol bungkol. Sè ca'èpon didi'aghin, yâ jhâ' la sakompo' kampongan kan la padâ, yâ ghi' didi'â dâ' remma dhâddhi la padâ. Dan kaulâ pon la ta' bahas ghânto, narèma kalabân kedua tangan terbuka, teriring kalabân permohonan dari keluarga besar pihak mempelai putra, insyaallah siap abimbing ana' Rizal dâ' ka jhâlân-jhâlân sè saè, langkong-langkong sesuai kalabân syariatèpon Ghustè Kanjeng Nabi, saèngghâ tercipta rumah tangga yang sakinah, mawaddatan, warahmah, malar mandhâr saka'dintowa. Amin. Allahumma. Ana' Rizal sè ampon akaluwarga, ngèrèng salah satu lalampana Kanjeng Nabi, malar mandhâr meddhâlâ dhâri atè sè ikhlas, aniyat ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi, aniyat dhi'-ngodhi'in lalampana Kanjeng Nabi, saèngghâ kalabân saghânto, fa insyaallah, ketika kaulâ bân panjhennengngan berbuat dan bertindak dengan niat kèng dhi'-ngodhi'in lalampana Kanjeng Nabi, ghânjhârân rajâ ètabur bi' Allah, langkong-langkong èpateppa' dâ' sèttong dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi neng sèttong hadis, èpakowa bi' Kanjeng Nabi, "Tsalatsatun tahta dzilli arsyir rahman, yauma la dzilla illa dzilluh." Ada tiga golongan manusia kelak di hari kiamat, sè tello' nèka bhâkal èpangaop bân neng bâbâna aop, ngaopna arasy Allah, ong-naonganna Allah, yauma la dzilla illa dzilluh. Ketika itu tidak ada naungan kecuali naungan Allah. Sè anyama arasy Allah, sè tello' nyaman, arjhâng tadâ', lapar tadâ', ngaop bân neng bâbâna aras. Pasèra sè tello'? Kas-rèngkes kaulâ ta' nyebbhut sadhâjâ, di antara sè tello', "Man ahya sunnati," orèng sè dhi'-ngodhi'in tang lalampan, termasuk pernikahan. Malar mandhâr termasuk Rizal, amin, Allahumma. Iyâ, termasuk lalampan sè laèn bâgi nè'-kènè'. Kalako bi' kaulâ bân sampèyan. Conto, mara. Orèng awai. Orèng awai sapa? Pastè awai. Dimma bâdâ orèng ta' awai? Terkecuali Nabi adâ' uwayan. Mon utusan adâ' uwayan. Arapa jhâ' Kanjeng Nabi la adhâbu? Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ma tatsa'aba nabiyyun qattu." Tidak ada satu pun nabi yang menguap. Dalam artian ponapa? Nabi, langkong-langkong Nabi kaulâ bân panjhennengngan, manusia yang paling mulia, manusia sè paling èkacintai bi' Allah. Lo' bâdâ carètana awayan termasuk nabi-nabi sè laèn. Yâ, mon kaulâ bân sampèyan, awai malolo. Karna kaulâ bân sampèyan bânnè nabi, èajhârin bi' Kanjeng Nabi. Dâremma, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Idza tatsa'aba ahadukum," ketika salah satu di antara kamu sekalian menguap, awai, "falyadha' yadahu ala fih," tolong tutubin lèsanna kalabân tanangnga. Jhâ' pas korang anga. Ngèdhing, Bu? Dâremma, ca'na ulama sè palèng bhâghus, dâ' iyâ rè. Tabu'eng tanang kacèr, tutupaghin ka lèsan. Dâ' iyâ. Nèka ca'èpon ulama sè palèng bhâghus. Tuh, sè nomer duwâ', ca'na Kanjeng Nabi, pakowa, "Wala ya'wi," tolong mon awai jhâ' monyè, jhâ' tarat, jhâ' towat, jhâ' kadhi rèng Bâtiyo bân rèng Montor aprowa. Kapan awai, uwai. Ta' ollè model nèka, napa? "Fa inna syaitana yadhaku minhu." Orèng bilâ awai langkong-langkong pas atarat èghellâ'in bi' sètan. Mangkana, rèya tamaso' lalampana Kanjeng Nabi. Sakonè' ca'na sampèyan tadâ' artèna, tapè mon èkalako ros-terrosan, berarti kaulâ bân panjhennengngan dhi'-ngodhi'in lalampana Kanjeng Nabi, kaulâ bân panjhennengngan andi' keistimewaan, kella' di Yaumal Mahsyar bhâkal ngaop bâdâ neng bâbâna Arasy Allah, malar mandhâr tamaso' mantan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Mangkana serrèng bi' kaulâ bâdâ, Pa'. Orèng awai kan wong torang ngajhi, malarat mon bâdâ ajiân sè awai. Ya, tamaso' orèng sar'ano, jam'iyaan, sholawatan, muslimatan, awai malolo. Apana polè tepang Asyraful Anam, ya Nabi. Arap jhâ' bi' sètan keppaè rowa. Keppaè, keppaè, keppaè. Kapan la awai, wai la. Langsung sètan aghellâ'. Mangkana nèng carètana bâdâ orèng awayan mon tepang dâlem. Bâdâ Putra Buana, bâdâ Adela, molaè dâri lomba Isya sampè' para' sobbhu aghèt jogèt, adâ' awai ra'-para', ara' jhâ' sètan bâdâ attas pao ngoca' jhâ' tangkanya kabbhi arowa èko. Adâ' awai. Lè tamaso' pernikahan, bâru tamaso' lalampan sè laèn. Insyaallah mantan sè duwâ' saka'dinto bâdâna, tamaso' orèng sè dhi'-ngodhi'in lalampana Kanjeng Nabi, saèngghâ andi' kamoljâ'ân paghi' neng arè kèyamat, malar mandhâr saka'dintowa. Amin. Allahumma. Rèng seppona sampon marakaèn pottrana. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng marakaèn pottrana, mabinè'èn pottrana, arèya tamaso' dhâddhi walina Allah. Sè penting tamaso' niyat atè sè bhâghus, niyat atè sè ikhlas. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah, faqad istahaqqa wilayatallah." Orèng sè akabin karna Allah, makabin jhughân karna Allah, berarti orèng kènto berhak menjadi kekasih Allah, malar mandhâr tamaso' rèng seppona, tamaso' kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Malar mandhâr dhuli andi' turunan. Ya, aghâbây polè, Cong. Engko' ngèdu'aghin. Pa' satèya rèya 3 arè ta' pa-apa ghi' nèko. Bilâ sè andi' ana' jârèya? On, malar mandhâr andi' turunan. Turunanna lanjhâng omor, soleh solehah, apal ka Al-Qur'an, apal ka hadis, langkong-langkong ngabhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'. Amin, Allahumma. Dhâddhi turunan so'on, urusan lanjhâng omor ghulâ bân sampèyan coma parlo adu'a, lobârâ pasra'aghin ka Allah. Arapa ompama teppa' andi' ana' matè, langkong-langkong ghi' ta' bâlik, takdir Allah menentukan, pabhunga ghulâ bân sampèyan walaupun atè sossa. Arapa? Arowa tamaso' konci ghulâ bân sampèyan, ampon sè nambâ' ghulâ bân sampèyan, pembuka pintu neng sorga kaangghuy ètempatin ghulâ bân sampèyan. Adâ' carètana dhâbuna Kanjeng Nabi, mon orèng andi' ana' matè ghi' kènè', sè ghi' ta' bâlik, abâ' narèma ka takdir Allah. Urusan nangès, ya sapa jârèya ana' matè pas rowa ghellâ'? Nemmo è dimma? Sè penting è bâkto adhingghâl omor ta' wat-towadân, lo' ngalakonè hal sè èlarang bi' Allah. Urusan nangès biyasa, napa polè model ghulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi pottrana adhingghâl omor molar. Mon urusan molar, masa' pas ana' matè soro aghellâ'? Ta' mungkin, kan? Kèng kor la ta' ngalakonè hal sè èlarang bi' Allah. Dhâbuwân jhughân coma adhâbu, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Èbâliyaghi kabbhi ka Allah. Nah, orèng sè model nèka ampon andi' pangambâ' neng sowarghâna Allah. Ana' lo' endâ' maso' ka sowarghâ, terkecuali emma' bân embu' padâ maso' ka sowarghâ. Langkong-langkong pas lanjhâng omor dhâddhi na' poto sè soleh otabâ solehah. Amin, Allahumma. Terutama pas ghellem ji-ngajhi. Enga' ghulâ kèng messen, messen ghulâ pas toron. "Pa', panjhennengngan mangkèn kan la onèng sadhâjâ bahwa di Pondok Pesantren Al-Khozini Buduran telah terjadi tragedi yang sangat mengerikan, runtuhnya musholla Pondok Pesantren Al-Khozini. Korban ampon polowan sè adhingghâl omor. Pa' mangkèn ghi' ta' ghellem rè-marè yang dievakuasi. Ghulâ bân panjhennengngan sikabbhâ model napa ngadhebbhi nèka? Sèttong, ghulâ kèng pon-pon maènga' ka panjhennengngan. Tolong panjhennengngan hal ka'dinto du'aaghin bi' ghulâ bân panjhennengngan. Nèka sè palèng poko'. Korban yang telah meninggal dunia, malar mandhâr sajâgâ tèngghi dârâjhâddhâ neng ajunanna Allah. Amin, kor apa kana'? Mayu molè bhâi, mayu. Allah, sè orèng engko' èpasossa, ta' ghellem amin. Bhunga ta' amin. Amin, Allahumma. Korban yang telah meninggal dunia, malar mandhâr sajân tèngghi dârâjhât neng ajunanna Allah. Amin, Allahumma. Arapa? Mon sajân tèngghi dârâjhât neng ajunanna Allah, sè èarep, sè lènna ka ghulâ bân panjhennengngan. Syafa'addhâ ka ghulâ bân panjhennengngan. Arapa? Yakin ghulâ bân panjhennengngan, santrè Buduran sè adhingghâl omor dâlem kabâdâ'ân model nèka, sèttong, na'-kana' ngajhi, bâkto thalabul ilmi, adhingghâl omor dâlem kaadâ'ân asolat, aberjamaah, abhâjâng asar, adhingghâl omor dâlem kaadâ'ân panèka, yakin kaulâ bân panjhennengngan nèka tamaso' para syuhada, orèng-orèng sè tèngghi dârâjhâddhâ neng ajunan Allah. Lo' terro, Pak, lo' terro. Kèng coma tèngghi dârâjhâddhâ neng ajunan Allah. Mangkana du'aaghin sajân tèngghi dârâjhât. Arapa sè bhâkal aparèng partolongan ka kaulâ bân panjhennengngan, dâ' ka budiyân dâ' kaulâ bân panjhennengngan neng arè kiyamat, para rabu? Iyâ rèya tamaso' orèng matè syahid. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yasyfa'u yaumal qiyamah tsalat." Kelak di hari kiamat bhâkal nolongin ka kaulâ bân panjhennengngan, abhilâ ka kaulâ bân panjhennengngan tiga golongan manusia, tello' golongan manossa. Kaulâ ta' nyebbhut sadhâjâ, pasèra di antarana? Èngghi kènto asy-syuhada, orèng-orèng sè adhingghâl omor dâlem kabâdâ'ân syahid. Ulama adhâbu, padâ jhughân syahidun fid dunya wal akhirah. Adhingghâl omor, dhunnya akhèrat, abhilâ aghâmana Allah, adhingghâl omor dâlem kabâdâ'ân perrang, syahidun fid dunya wal akhirah, au syahidun fil akhirah, atabâ syahid dâlem akhèrat ètto', pagghun nyafa'atin. Contona, bânnya' akadhi orèng sè matè adhingghâl omor dâlem kabâdâ'ân mondhuk. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man mata fi thalabil ilmi, mata syahida." Mon bâdâ orèng adhingghâl omor dâlem kabâdâ'ân mondhuk, mata syahida. Maka na'-kana' nèka tamaso' matèna matè syahid, malar mandhâr kaulâ bân panjhennengngan padâ ollè syafa'at sadhâjâ. Amin. Allahumma. Nèka. Mangkana kaulâ dhâng-kadhâng serrèng madâpa', sampèyan mon andi' ana' è pondhuk, arè kèng ngabâlâ rè. Mon karo sakè' dhi'-dhiddhi', jhâ' la konè'è bhâi, kana'. Ro kèng kè' ghighi èkonè'è. Kè' mata èkonè'è. Apa' poluwan èkonè'è. Mè' ta' lo-malo ka nyaè kan ana' sè ngonè'è malolo. Entar ka Kè Busalam medhok, ta' langkong kèng bâdâ nasè' lebbi, ko. La molè. Toro' dhingghâl. Coba padâ bân kaulâ sampèyan. Kaulâ lambâ' sè mondhuk, haram arè. Bânnè kèng sombong kaulâ, tahaddutsan bil ni'mah. Kaulâ andi' emba binè'. Mon Tad Basfa'i insyaallah onèng. Tamaso' po-seppo sè biyasa mondhuk è langghâr pastè onèng insyaallah. Emba binè' dân kaulâ, para. Arè andi' kalebbiyan napa kalebbiyanna emba binè' dân kaulâ? Laèn bân dân kaulâ. Dâremma, emba binè' dân kaulâ, ummina Aba, ketika ngèdhing monyèna speaker. Napa-napa polè musik. Kèng speaker amonyè, maghi teppa'na è jhâlân, maghi teppa'na è pasar, apa-napa polè è compo', langsung kalènger. Bâdâ è dimma, kapan ngèdhing monyèna speaker, apa-napa polè musik, mana polè kalènangan, langsung kalènger, maghi ghibâ apa-napa. Maghi pasar. Mangkana binè' tan-tarètan è Nangghâr nèka, bi' na' potona è Nangghâr, èpendhemmin. Mon emba binè' ka pasara, tako' bâdâ ngèdhing bâdâ musik, bâdâ radio atamonyè, èsoro patè'èn. Ta' tèghâ sè kalènger. Nèng emba ghi' binè' dân kaulâ. Dhâddhi bi' Aba ètanya'aghi, "Mè' bisa, Ummi, bâ' mè' adhingghâl, arwah bi' sampèyan kalènger mon bâdâ speaker amonyè, apa-napa polè musik amonyè, nyanyian amonyè?" Napa jawabanna emba? "Cong, bisa engko' ta' kalènger, sè penting tang atè paambu sè adzikkir ka Allah." Torèko. Padâ bân kaulâ. Padâ, padâ. Kaulâ mon kè' cèthak, apa-napa polè kalènger, kapan ngodi'in musik langsung bâlâghâng, baru. Arè. Dhâddhi, emba binè' dân kaulâ napa pessenna dâ' dân kaulâ? Cong, èko bi' emba. Bâng, jhubudiyân mon mondhuk, kaulâ ghi' kana', kèng enga' to, kaulâ ghi' asola SD. Jhubudiyân mon mondhuk, na' èparèngè mondhuk lanjhâng omor, mon bâng ngèdhing engko' sakè' sara, para' matèya, bâng ollè duwâ' pèlèyan. Ollè molè, nèngghu engko' sè matèya, iyâ ollè ta' molè ta' pa-apa, engko' lebbi bhunga ta' molè. Bi' emba. Kèng mon bâ' ngèdhing bhertang engko' la matè bâdâ è roma, bâng bâdâ è pondhuk, tang atèna lebbi bhâghus bâng ta' molè dhi pondhuk engko' cokop kèrèmèn Fatihah. Padâ bân rèng bâtiyâ. Kapan mangkadhâ ka Nangghâr bân ka Dhemmangan, paèkoto'èn, sènga' na' yâ, mon ta' pernah jhâ' jâ-kajâ na' yâ. Stres, Na', jantungan, matè, Na', matè. Ollè samènggu dhuli molè, ana'. Jhâ' èpessen model panèka. Sampè' ghulâ mangkat ka Mekka, bâru padâ bi' abâdhân ghulâ, bâru. Ghulâ mangkat ka Mekka onèng sakè' sara, ca'na rèng-orèng para' matè, èsabâ' neng roma sakit Balas, adâ' rèng noghuin, adâ' rèng entar rang-rang sè entar sakè' sara dhân ghulâ. Napa? Adâ' telpon, adâ' ponapa, kèng saampon abit-abit, abâ ngèrèm sorat dâ' dhân ghulâ. Kalèmana coma sèttong, èpakowa bi' Allah, è bâbâ. Bismillahirrahmanirrahim. "Idza ahabballahu 'abdan ibtalah." Orèng mon èkalèbhurin bi' Allah, na' ècoba, dinah pasabbhâr maghi sakè', ta' pa-apa engko' narèmaè. Ghu èsoro molè ghulâ. Kapan ghulâ molè? La 4 taon molè dâ'-adâ'. Kapan dâpa' ka compo', èpakowa bi' abâ. La molè, ko. Nyaman arè ca'ko. Kadi' nèka seharusnya laèn bân ghulâ bân sampèyan mangkènan, ya Allah. Jhâ' rèng anon ghârâna ana' terro alèm, terro molja kèng la èsèkonè enna malolo. Bilâ ghulâ bân sampèyan ollè barokana pondhuk? Bilâ ghulâ bân panjhennengngan ollè barokana nyaè? Mangkana tahan, ompama teppa' matè, ya bhunga, matè syahid, ya kèng ta' kowat kèya maghi engko'. Oh, nèka sè bârtong. Dhâddhi malar mandhâr tèngghi dârâjhât. Nomer dua, ponapa? Sè nomer dua, tolong du'aaghin bi' ghulâ bân sampèyan. Para korban sè lo' atèngghâl omor malar mandhâr èparèngè kasabbhârân. Langkong-langkong rèng seppo duwâ'eng malar mandhâr èpasabbhârâ bi' Allah. Mon urusan sakè' atè, jhâ' la ana' pagghun sakè' atè. Rèng towa sèra sè ta' tèghâ, jhâ' la ana' parlo. Coma torè ghulâ bân sampèyan ta' osa kecca', sè pentèng du'aaghin malar mandhâr èparèngana kasabbhârân narèma musibah sè model ka'dinto. Amin, Allahumma. Para masyayikh neng Buduran, sabâb kènto para rabu. Baik ada kesalahan atau ponapa saos, ghulâ bân panjhennengngan ta' bahas nèka. Para masyayikh neng Buduran malar mandhâr èparèngana kasabbhârân. Dhâddhi tettep bâbâ la tèngghi dârâjhât neng dhunnya, langkong-langkong tèngghi dârâjhât neng ajunan Allah. Amin, Allahumma. Sè palèng akhèr, pessen dhân ghulâ tolong ka rèng Bâtiyo dan sekitarnya. Arèya rèng musibah, kana'. Ta' osa ghulâ bân sampèyan terlalu banyak komen. Pas kèng akomen jhâ' rèng-orèng musibah, walaupun ompama ada sedikit kelalaian, kesalahan, ta' osa èkomenin bi' ghulâ bân sampèyan. Pakaro kèng dhâddhi neng media, kèng kènè' ghâllu tèyang ajâ. Jhâ' tèyang akadhi' lèntè'. Ajâ kèng dhân-bâdhân kèng nganan saghâbây. Arèya kèng dâ' remma SDM-nya rendah, ini dan itu. Arowa orèng musibah, kèyaèna musibah, rèng seppona musibah, santrè musibah. Seharusnya ghulâ bân panjhennengngan ta' osa berkomen terlalu banyak. Sè pentèng adu'aaghin ka ajunan Allah, malar mandhâr tidak terulang kembali. Ghulâ bân panjhennengngan èpasalamet, langkong-langkong sadhâjâ lembaga yang ada di Indonesia lo' tèbâ'â hal sè akadhi ka'dinto. Amin, Allahumma. Jhâ' molaè malem ghulâ nèko rammè, ya Allah, alhamdulillah ghulâ nangès. Lo' tèghâ ghulâ. Enga' kabâ' ghulâ. Sè pas padâ rèya bi' orèng nyang. Kapan ètegghu sè bânnya'? Ta' rèng Bâtiyo kana. Jâ', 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 jâ'. Tolong, ghi, tinggal du'aaghin saos. Lè, sanèka jhughân mantan sè duwâ'. Malar mandhâr dhuli andi' turunan. Urusan ajhâl ghulâ bân sampèyan tinggal adu'a, malar mandhâr lanjhâng omor turunan. Tapè sè èarep turunan sè soleh otabâ solehah, ngabhâktè ka rèng seppo, malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma. Terakhir, pesenan, tolong sampèyan mon terro andi' ana' poto soleh otabâ solehah, pangabdiyân ka rèng seppona. Paham? Jhâ' arep mon ta' ngabdi ka rèng seppona. Ghulâ jhâ' serrèng madhâpa' neng Bâtiyo. Sampèyan maghi la ibâdâ apasa Senin Kemmis. Pakellar sè apasa, pabânnya' sè sedekah, jâgâ malem. Mon parlo Qur'an bâca saarè samalem khatam, mon parlo pas kakan sakalè Qur'an aja. Kèng sampèyan langka ka rèng seppona, dhân-bâdhân ka rèng seppona, korang ajhâr ka rèng seppona, langkong-langkong ka ibu mantan sè duwâ'. Billahi, malarat sampèyan sè andi'â turunan sè soleh otabâ solehah. Paham? Paham? Mara. Ghâmbhârân. Ghâmbhârân, rè. Lambâ' Nabi bâdâ sèttong nabi, ghulâ serrèng madhâpa' ri'-bâri' neng masaran. Nabi nyamana Nabi Yusuf. Arè akata sè nabi kabbhi. Yusuf bin Yakub nabi. Yakub bin Ishak nabi kèya. Ishak bin Ibrahim nabi kèya. Nabi kabbhi. Ka attas nabi. Adâ' sè ta' dhâddhi nabi. Ternyata, ka bâbâna dhâri Nabi Yusuf, adâ' dhâddhi nabi. Coman ka attas sè nabi kabbhi. Yusuf bin Yakub, Yakub nabi. Yakub bin Ishak, Ishak nabi. Ishak bin Ibrahim, Ibrahim nabi. Kapan ka bâbâ, adâ' sè dhâddhi nabi. Napa sebabbhâ? Ternyata rahasianya, sè pas dhâddhi sebab, anè, Nabi Yusuf ketika abâ'na rabu, èterrangaghi neng kitab Nuzhatul Majalis, abâ'na rabu Nabi Yusuf la dhâddhi raja, duduk di atas singgasana, abâ'na Nabi Yakub rabu, Nabi Yusuf pagghun toju' è korsèna. Lo' toron nyambut abâ'na. Nèka sè dhâddhi lantaran, langsung napa? Allah sè neggor ka Nabi Yusuf, "Yusuf, karna bâ'eng ta' toron dhâri korsè ngormat ka abâ'na sè dâteng, ghân satèya, Yusuf, toronna bâ'eng adâ' sè dhâddhi nabi." Andai kata bâ'eng toron, Yusuf, amolja'aghin ka abâ'na, ngagungaghin ka abâ'na, turunan dhâri bâ'eng rè sampè' arè kèyamat bi' engko' èpadhâddhiyâ nabi kabbhi, ca'èpon Allah. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan? Titel lo' andi' titel nabi, abhâjâng rang-rang-rang, langka ka rèng seppo, kènga'è mantan, dhân-bâdhân ka rèng seppo, korang ajhâr ka rèng seppo, langkong-langkong ka rèng seppo binè', malarat panjhennengngan sè andi'â turunan sè soleh adâbâ solehah, malar mandhâr mantan sè duwâ' èpasalameddhâ. Amin. Allahumma. Sè terakhir, sadhâjâ sè ampon èatorraghi, baik sè kaoladhân ataupun ta' kaoladhân. Anapa mè' ngoca' terakhir? Jhâ' èsindir tisu, la ta' ghellem èberri' tisu engko'. Apana polè tisu? Ènoman ta' èberri' ènoman, pas ro palanjhâk bâjâ enjâ' jârèya toronan. Kènto, sadhâjâ tor-ator sè ampon èatorraghi, baik kaoladhân atabâ ta' kaoladhân, dhân kaulâ atas asma keluarga besar ka'dinto, Tataran Haji Maksum sakeluarga, narèma mator sakalangkong, sadhâjâ pangèsto ka'dinto, malar mandhâr medhâl dhâri atè sè ikhlas, saèngghâna dhâddhi panola ghâbâlâ dâ' keluarga besar sè ampon aparèng sadhâka dâ' dhân kaulâ, keluarga besar ka'dinto. Para bapa', èbhu hadirin sè abdhina molja'aghi, sè palèng akhèr sakalèyan aghi' du'aaghin mantan sè duwâ'. Malar mandhâr langghengnga jhudhuwân, abhâreng kalabân rahmatta Allah, barokana Allah, sarèka jhughân lanjhâng jhudhuwân dhunnya akhèrat, turunan soleh atabâ solehah, rezeki èpaluwas sareng ajunan Allah. Amin. Allahumma. Sadhâjâ kacangkolangan pribadi dhân kaulâ ta' langkong nyo'on sapora sè tadâ' bâsèpon. Akhèr pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhântowan nèka. Bânnè kaulâ duwâ', toron. Oh, borongan. Iyâ, mon sambutanna bân pangajiânna ta' apa-apa, gratis. Kèng duwâ'na rè sè larang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad al-Habibil Mahbub, syafil ilali mufarrijil kurub, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farhamna wal muslimin, wahfazna wal muslimin, wa afina wal muslimin, wa sallimna wal muslimin. Waj'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. Allahumma ya Rabb, bijahi nabiyyika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi, wa bi karamati jami' awliyaika ya Allah. Allif bainal arusain kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa kama allafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sarah wa Hajar, wa kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra wa jami'i ummahatil mu'minin. Allahumma ya Rabb, barik lahuma ya Allah fi hayatihima wa fi ulumihima wa fi arzaqihima wa fi auladihima wa fi ma a'taitahuma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Biniyatil qabul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cè' alossa totor sapana dhika, sopan tor kalem. Cè' bhâghussa tèngka ghulina dhika, aghâbây kasemsem. Mon ngatèla robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho, tresna sè soccè èsèmpenna dâlem atè. Alossa totor sapana dhika, sopan tor kalem. Cè' bhâghussa tèngka ghulina dhika, aghâbây kasemsem. Mon ngatèla robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho, bânnya' rèng binè' è alam dhunnya, coma dhika sè matarèsna. Bânnya' rèng lakè' dhu sè ghântengan, coma dhika sè manyaman. Mon ngatèla robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho. Tarèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Tarèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè, sè ngotorè. Bungkasè la ondhung, jhâ'